morning mehˍ. Good morning. Laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ chi hk'e yonˍ ve yoˬ le. Ngaˬ chaw oˇ ve Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve leh, oˇ htaˇ ngaˬ November a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o, shawˉ teˇ chi k'o hk'awꞈ ha pa hk'a biˇ biˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh ngaˬ g'a k'oꞈ e ve yoˬ le. Chaw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nawˬ hui chaw ceuˇ caˬ awˬ chi ve htaꞈ bon g'a ga hoˆ lawˬ la ve, oˇ htaˇ gaˬ la ve saˍ laꞈ yawˇ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh ngaˬ htawˇ shaˉ hkiˆ chi sehˉ g'a hkanˍ ve le. Shaˉ hkiˆ chi sehˉ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yawˇ a loˍ cawˬ ve, yawˇ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la ve tehꞈ ngaˬ hk'e k'oˆ taˍ ve hk'e le le. Yaꞈ nyi htawˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ maˇ k'oꞈ e sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a leh chaw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ g'a ve hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ laˇ oˬ naˆ hk'awˇ yaw ve nawˬ hui na g'a heˆ le. Na g'a chehˇ le. Hk'e te leh, chaw ceuˇ caˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ ehˍ hk'aˇ leh กรรมการ teˇ g'aˇ le, ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ chaw gaˬ la ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ laˇ ve le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve, guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ guiˇ laˇ ve le. Leuˉ leh ngaˬ chaw laiˉ g'aˇ pa chehˇ tuˬ htaꞈ shiˍ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ g'a ve chi, awˬ yanˇ g'a ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ ceuˬ le le hk'a hpehꞈ la ve le, a hk'e le maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ lo gaˬ la tcuh ve lehˬ, ngaˬ dawˇ law taˍ ve hk'e le ngaˬ htawˇ ngaˬ pa htaꞈ kaꞈ ngaˬ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve tehꞈ ngaˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ pa yawˇ htaˇ North Washington chehˇ ve hk'aw lo, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui yawˇ North Carolina lo k'awꞈ jiˆ chehˇ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htawˇ k'ai leh, yawˇ geh shehˆ shiˉ leh teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ngaˬ pa geh teˇ geh chehˇ leh, teˇ geh chehˇ leh uiˍ la ve maˇ hpehꞈ jaw le. Awˬ lawn k'o ngaˬ pa ngaˬ e chi ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ yawˇ nehˬ hpaˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ nehˬ baˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ngaˬ piˇ geh chehˇ leh uiˍ la ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ pa htaꞈ a pa a pa k'oˆ leh yawˇ geh chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ hpehꞈ jaw le. Chi teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ pa geh g'a chehˇ taˍ ve le. Yawˇ hk'a ve teˇ chehˇ tehꞈ ngaˬ a mawˬ taˍ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ teˇ geh maˇ g'a yuˬ daꞈ e htaˇ teˇ geh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ le. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ tcuh chehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ geh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jiˆ laˬ leh nawˬ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ htawˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ A pa-oˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw tuˬ nawˬ piˇ laˇ ve hk'aw lo bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ chiˇ taˍ ve cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi hpu chi kehˬ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na heuˆ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ leh yehˇ k'ai g'a tuˬ nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ pa teˇ ceuˬ le le htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ ve lehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 133 le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 133, kaˉ naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le ce. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve le, teˇ geh hpoˆ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui ceuˇ caoˬ, ngaˬ hui ceˇ maˬ lo chehˇ ve caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caoˬ k'o, teˇ hk'awꞈ le le Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ venˇbaˬ lo k'ai leh ca haˉ to ve yoˬ le. Nyiˇ haˉ shehˆ haˉ hk'e haˉ ve teˇ hk'awꞈ cawˬ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui htawˇ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ k'ai ve yoˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ kaˇ g'aꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ ti teˇ hk'aˇ gaˬ kuiˬ chi iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve, iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ g'a g'aꞈ leh g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ kaˇ g'aꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ kaˇ g'aꞈ hpanˍ ve chi ngaˬ maˇ te jaw le. Ngaˬ maˇ te jaw htaꞈ pa taw, ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ le hk'aˬ hk'e te tuˬ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve lehˬ g'uiˬ baˇ ehˉ cawˬ ve le. Iˉ kaˆ oˇ ve g'uiˬ baˇ cawˬ leh chaw teˇ taw law k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ maˇ cawˬ le, iˉ kaˆ a ma le teˇ gawˬ lehˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yaˇ k'oˆ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le le, iˉ kaˆ htaꞈ maˇ hpanˍ jaw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ vaˇ k'ai nyi k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ kaˇ g'aꞈ leh, iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve htaꞈ hpanˍ laˬ ve le. Hpanˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hpfuhˇ hpfuhˇ te laˇ ve mawˬ ve htaˇ ngaˬ kaꞈ kawˆ a la ve le. Kawˆ ve pa htaꞈ pa taw, suhˆ ka suhˆ leh chaw iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ maˇ cawˬ kuiˬ teˇ hk'aˇ lo k'ai ve le. K'ai ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, kaˇ chi awˬ shehˇ shiˍ de hk'aw loꞈ e laˇ ve le. Shehˇ shiˍ de hk'aw loꞈ e ve gaˇ yaw lehˬ, oˇ hteˇ hk'aˇ hk'aˇ heˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ kaꞈ kaˇ g'aˇ hteꞈ zuhˆ naˆ ve le. Zuhˆ naˆ ve bvuhˬ mvuh te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve gaˇ yaw g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, shehˇ shiˍ de htaꞈ pa taw leh free ve le. Yawˇ k'ai maˇ g'a. K'ai maˇ g'a awˬ hk'aw lo kaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ a yeˇ yeˇ iˉ kaˆ k'awꞈ nehˬ loˬ nehˬ la laˇ ve le. Hk'e te htaˇ ngaˬ kaꞈ kawˆ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'o, haˆ pawˆ tawˆ e pawˆ tawˆ e leh oˇ paˇ awˬ viˉ paˍ teˇ moˍ chehˇ ve chaw htaꞈ haˆ k'oˍ laˬ leh chaw haˆ g'a ga laꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, hk'e te ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ kaˇ kaꞈ pawˆ tawˆ leh iˉ kaˆ hk'aˬ leh oˇ paˇ awˬ haˆ g'a k'ai leh teˇ hkui gaˬ leh chaw moˍ lo e hawˉ kaꞈ paˍ shiˍ heˆ g'a hk'e laˬ ve yoˬ. Laˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ca ga la ve yoˬ le. Ca ga la ve yawˇ laˬ ve gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ laˬ gaˬ la leh, a viˉ a viˉ naˬ suhˉ haˆ tawˆ laꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ haˆ tawˆ laꞈ, kaˇ yawˇ g'aꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e te ngaˬ kaꞈ tawˆ e leh oˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ kaˇ g'aꞈ kuiˬ yawˇ k'awꞈ mui leh yawˇ g'aꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ g'a k'awꞈ g'a k'o oˇ kaˇ hk'awꞈ nawˉ lo k'ai ve le. Iˉ kaˆ kaꞈ naˆ laˬ mehˍ naˆ laˬ yawˇ kaꞈ k'ai leh, kaˇ htaꞈ chiˇ ve le. Teˇ g'aˇ k'o oˇ yaꞈ k'aw htaꞈ nyi kaˇ hk'awꞈ hk'aˇ nyi leh, chaw paˇ chi k'ai, chaw hpawˇ chi laꞈ teˇ nyiˇ shehˆ k'oˆ k'o, chi teˇ moˍ kaꞈ teˇ nyiˇ shehˆ k'oˆ k'o g'aˇ hteꞈ zuhˆ chiˇ ve le. Kaˇ htaꞈ chiˇ ve k'o a yeˇ a yeˇ awˬ jiˆ laˬ jiˆ laˬ te leh awˬ leh meuˇ htaˇ kaˇ oˇ ve le iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ ponˬ g'a leh, g'aꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a leh teˇ g'aˇ k'o yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ zuhˆ g'aꞈ leh iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ ponˬ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nyi mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi kanˉ te ve chi lehˬ, ngaˬ hui kanˉ te ve chi lehˬ, teˇ g'aˇ le le teˇ ceuˬ tiˉ te ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ le teˇ shu kaꞈ yawˇ puiˉ ve hpehꞈ hk'e le te ve, te ve law k'o, kanˉ oˇ ve teˇ maˬ lehˬ hpehꞈ g'a ve le, biˇ la g'a ve lehˬ, chi htaꞈ ngaˬ nyi mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve chi, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o unity k'oˆ ve le. Unity k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Unity k'oˆ ve chi, tcuhˉ kuiˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ diˬ tiˉ te leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve chi lehˬ, unity k'oˆ ve chi liꞈ mehˆ ngaˇ mehˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ shiˍ k'ai le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, you le, to you, you ve teˇ maˬ lehˬ, you k'oˆ ve chi useful k'oˆ gaˇ ve, useful awˬ hk'aw lo hk'a biˇ yehˇ ve le. Hk'a biˇ yehˇ ve hk'aˬ hk'e te, hk'a biˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ la ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a biˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a biˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a ve teˇ maˬ chi htaꞈ k'oˆ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 11 te leh 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la yeˬ la piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh yaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ g'aˇ le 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 maˇ shuˍ daꞈ le. Yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve laꞈ shawnˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ k'o le, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha tcuh yaˇ chi a shu le k'o, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ tawˆ k'ai leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'o, tcuh yaˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw paˍ hpehꞈ le. Kawˇ lawˇ hpehꞈ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Kawˇ lawˇ hpehꞈ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh yawˇ ve chaw htaꞈ yaw piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha tawˇ yaw ve chi lehˬ, kawˇ lawˇ hpehꞈ htaꞈ cu leh yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yaw piˇ ve k'oˆ ve kawˇ lawˇ hpehꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve bon hkawˇ yuˬ leh, shu maˇ shiˍ ve, shu maˇ gaˬ kuiˬ ve awˬ ti lo k'ai leh ca maˍ piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, yaꞈ la leh yawˇ aˬ htoꞈ ma te ve le. Yawˇ paw la ve, paw la ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve teˇ hpaˍ yawˇ maˍ piˇ ve leh, awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ htaiˍ hk'awꞈ ve bon g'a tuˬ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve chi lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi oˇ htaˇ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Peˍtruˆ hk'e ve le, Yoˇhanˬ hk'e ve, Caˍpeuˇloꞈ hk'e, Baˍnaˍbaˆ hk'e teˇ hpaˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'o, missionary k'oˆ le, missionary k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ k'oˆ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ htaꞈ k'oˆ ve le. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ chi lehˬ, yawˇ ve awˬ te kuiˬ te cawˇ kaˉ lehˬ, ceuˇ caˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon yawˇ g'a maˍ piˇ ve le. Co ha hpawˇ lo uiˍ la leh mvuh la tuˬ yawˇ hui htaꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh ceuˇ caˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ la tuˬ le, yawˇ g'a haꞈ shaˉ ve le, yawˇ g'a protect ve le. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve hk'e le, tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ k'oˆ ve, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ chi teacher le, maˍ paˍ yoˬ. Yawˇ lehˬ maˍ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu teˇ tawˇ pa ceh yuˬ leh maˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ g'a maˍ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ leh awˬ piˍ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ ce ve dawˇ pawˍ ve, yawˇ ve puiˉ ve hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ shiˍ ce ve chi yawˇ shu htaꞈ g'a k'awꞈ maˍ piˇ ve le. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve hk'aw lo yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha pon kanˉ te g'a tuˬ, G'uiˬsha ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yehˇ leh awˬ bon cawˬ la tuˬ leh, teˇ geh kanˉ ho te leh ga daꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te g'a tuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ teˇ ceuˬ daꞈ ve maˇ heˆ ce. Teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yawˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha yawˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ taˍ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ ngaˬ hui awˬ to shiˍ chehˇ-aw laˇ le. Ngaˬ hui laꞈ shawnˍ chi yuˬ leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te leh kanˉ te teˇ geh ho te g'a tuˬ le k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ g'aˇ piˇ puiˉ jaˇ le. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw cawˬ ve mehˍ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tawˆ la ve, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve le. Shu hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ shiˍ ve hk'e htaˇ, yawˇ k'ai leh yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a la ve cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon lawˬ ve le, bon lawˬ puiˉ ve le. A shu bon lawˬ puiˉ ve k'o, shu loˍ ve, shu naˬ gawˬ ve laˇ htaꞈ yawˇ k'ai leh yawˇ bon g'a lawˬ piˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, bon lawˬ maˇ puiˉ, bon maˍ maˇ puiˉ htawˇ kaꞈ, yawˇ cawˬ ve yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e yawˇ nyi ma, yawˇ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te leh hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve, chi kaꞈ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Hkehˉ chaw laˬ ve teˇ htaˇ yawˇ nyi sheˍ k'o yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh bon yehˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ ga piˇ puiˉ ve mehˍ. shu loˍ ve shu aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ nyi mawˬ leh yawˇ ca ga piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma loˍ ve awˬ hk'aw yawˇ ga piˇ ve. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ma laˇ maˇ heˆ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, liꞈ hkawˇ hk'a puiˉ ve le. Chi lehˬ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ laˬ ve mehˍ. Liꞈ hkawˇ hk'a G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve le, nyi ma pfuhˇ ve yoˬ. Ceuˇ caˇ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha po kanˉ te ve le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a ve chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ taˍ ve hk'aw yawˇ yehˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le ceuˇ caˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ teˇ ceuˇ caˬ hk'aˬ teˇ ceuˇ caˬ chehˇ htawˇ maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ taˍ ve puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a yehˇ-oˬ laˇ le. Chi lehˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ hpu dawˇ nyi le. Liꞈ mehˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, N le, N. N k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, neighbor. Neighbor k'oˆ ve, yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve chaw. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui paˇ lo chehˇ ve chaw htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˆ yaˇ teˇ hk'aˆ tiˉ chehˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 25 te leh 37 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma htaꞈ tehˆ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn le. Awˬ lawn chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ chi suhˉ hk'e te k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tawˆ k'ai leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai ve yoˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw hk'aˇ lo yawˇ chaw hk'awˇ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve. Chaw hk'awˇ yawˇ ve mawˇ htaꞈ dawˆ yuˬ ve le. Dawˆ yuˬ pa taw, mawˇ ceh yuˬ k'ai mehˆ, yawˇ htaꞈ kaꞈ dawˆ teh aˉ piˇ ve le. Yaꞈ k'aw hawˉ lo dawˆ teh aˉ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ naˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ k'oˆ ve le, paw hkuˇ k'oˆ ve, yawˇ laˬ leh yaꞈ k'aw ve teˇ caˆ htaꞈ laˬ leh yawˇ mawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve yaꞈ k'aw hawˉ lo shu dawˆ teh taˍ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ jaw k'ai ve yoˬ le. Yawˇ maˇ nyi aˉ taˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ ponˬ k'ai ve yoˬ. Maˇ maw maw chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve chaw Leˍviˆ chaw yoˬ. Leˍviˆ chaw chi kaꞈ yawˇ chaw oˇ ve htaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ leh yaꞈ k'aw hawˉ lo teh taˍ ve k'awˇ piˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ mawˬ htaˇ, yawˇ maˇ ga piˇ le. Yawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ jaw leh k'ai ve yoˬ le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ-oˬ, aˬ ma chaw le k'oˆ k'o, Saˍmaˍriˆ chaw. Saˍmaˍriˆ chaw yawˇ laˬ ve, yawˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chaw hk'awˇ oˇ ve, chaw oˇ ve chaw hk'awˇ dawˆ ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve htaˇ, yawˇ chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ htaˇ hk'e le yawˇ maˇ jaw k'ai le. Yawˇ k'ai leh oˇ ve htaꞈ yawˇ ga piˇ ve, yawˇ ga piˇ ve naˬ jaˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ htaꞈ pa taw, yawˇ k'awꞈ shiˍ leh yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn chi teˇ tawn ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ gaˇ chehˇ ve le. Paw hkuˇ k'oˆ ve a shu le. Paw hkuˇ k'oˆ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ te ce ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Leˍviˆ k'oˆ ve, Leˍviˆ chaw k'oˆ ve chi, Yuˇdaꞈ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ ve chaw ceuˬ G'uiˬsha yawˇ leuˆ tawˆ la leh, yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve htaꞈ yawˇ leuˆ tawˆ la ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍmaˍriˆ chaw, Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw pawˇ daꞈ leh heuˆ daꞈ leh yaˇ tawˆ la ve le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw lehˬ yawˇ hui htaꞈ shawˍ baˬ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te, yawˇ hui htaꞈ nyi bawˬ ve le. Yawˇ hui htaꞈ maˇ haꞈ le, yawˇ hui htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ puiˉ ve leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi haꞈ shaˉ daꞈ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ daꞈ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, haꞈ lu maˇ deˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve chaw hui htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ laˇ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a haꞈ piˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ baˬ hpawˇ lo ceh ngaˬ hui awˬ hoꞈ ha ceh te tawˆ leh, awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hpehꞈ la tuˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'aˬ ma ma le le ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve neighbor, daꞈ ve neighbor hpehꞈ ve chi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'e ca cawˬ le le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ piˇ g'a ve le. Yawˇ htaꞈ taˍ nehˬ leh nyi bawˬ piˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ g'a ve le. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo mui taˍ ve chaw htawˇ maˇ k'oˆ le. Teˇ geh kaꞈ a shu kaꞈ ngaˬ hui ve daꞈ ve neighbor hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ mehˆ teˇ mehˆ lehˬ, I k'oˆ le, I k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ identity k'oˆ ve teˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hoꞈ awˬ ha le, awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ chi lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'oˆ lo bvuhꞈ taˍ leh, chaw hk'a peu-eˬ shiˍ leh g'aw g'a ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ ve yoˬ. Naˬ muiˬ g'uiˬ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Haˉ pui baˆ awˬ hk'oˆ bvuhꞈ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma hk'oˆ lo htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, Kawˇrenˍhtuˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo maˍ yaꞈ paˍ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve maˍ yaꞈ paˍ maˇ maˇ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve liꞈ te tawˆ la ve le, yawˇ hui dawˇ taˍ ve hk'e le liꞈ te tawˆ la leh, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ hui maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ chi teˇ maˬ Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ lo bvuhꞈ laˬ ve chi lehˬ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, liꞈ chi teˇ tawn Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ yeˬ leh a shaꞈ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˆ hk'aˬ laˇ tehꞈ yawˇ chi hk'e te bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve liꞈ mehˆ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui hk'aw lo hk'a biˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ tawˆ la g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo liꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui shiˆ baˬ chehˇ-aw laˇ le, chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve shaˍ tiꞈ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo liꞈ hpehꞈ tuˬ le. Shu ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu G'uiˬsha htaꞈ nyi mawˬ tuˬ tehꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aw lo hpehꞈ piˇ k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, T le, T, T k'oˆ ve lehˬ take care, take care k'oˆ ve lehˬ nyi ha shaˉ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 35 te leh 36 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ venˇ hk'aˆ teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ k'ai leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. A naˬ teˇ ceuˬ le le leh naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ hk'e nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ yawˇ liꞈ chi teˇ tawn htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ hk'aˬ hk'e te ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'ai leh yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ te ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˬ gawˬ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh gu na-e piˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw moˍ lonˉ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ k'aˉ ve ce awˬ lawn k'o, chaw moˍ lonˉ ve lehˬ loˍ jaˇ ve le. Yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ paˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ceh tiˉ loˍ ve maˇ heˆ le. Cawˇ aˇ hpawˇ lo kaꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui lehˬ chi hk'e loˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo awˬ chawˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi shiˍ puiˉ leh ga piˇ puiˉ tuˬ cawˬ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˇ mehˆ teˇ mehˆ lehˬ, why le, awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ lehˬ why k'oˆ ve, why, why chi, yardstick k'oˆ ve le. Yardstick chi henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˇ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ deh leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve henˇ yuˬ tuˬ lehˬ, nyi ma taˍ nehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ k'ehˆ teh taˉ leh le, yawˇ awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ yawˇ deh taˍ leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ laˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hk'aˬ suh laˇ ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'oˆ lo shu htaꞈ te piˇ ve chaw lehˬ, chaw haiˬ paˍ lonˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve le. Laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hk'aˬ suh ve chaw lehˬ, yaꞈ taw tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ haꞈ yuˬ leh, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maꞈ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ ca hoˆ yuˬ laˇ htaˇ g'uˇ suhˍ htaˇ, yawˇ Hkeˍseˍmaˍneˇ hk'oˆ hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh G'uiˬsha geh yawˇ bon lawˬ ve le. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ yawˇ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ tehꞈ kaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htawˇ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ G'uiˬsha geh bon hk'aˬ hk'e te k'oˆ lawˬ le k'oˆ k'o, Ngaˬ pa-oˬ, kawˇ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai hpehꞈ ve k'o, ponˬ k'ai suh laˇ-oˆ le. Aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon chi hk'e te lawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ G'uiˬsha geh bon chi hk'e te lawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, kawˆ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ ve htaꞈ yawˇ kawˆ ve yoˬ le. Chi lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chaw yaˇ hk'e le a shaꞈ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ maˇ te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ loˍ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ hk'aˇ htaꞈ yawˇ maˇ te ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ cawˬ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ ce. Nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Yawˇ G'uiˬsha geh hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ ve a loˍ hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn chi teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ a loˍ hk'aˇ suh maˇ te. Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'aˇ suh htaˇ yawˇ g'aꞈ te ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. A shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˆ k'ai chehˇ ve laˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ ce. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh ho te ve awˬ hk'aw lo, uiˍ la uiˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ maˇ te leh shu ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ tiˉ dawˇ leh te ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ g'a taˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh kanˉ ho te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh g'a henˇ yuˬ k'ai taˍ ve lehˬ, unity le, yaꞈ sheh k'oˆ tehꞈ ngaˇ mehˆ ve awˬ hk'aw lo unity k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh kanˉ ho te ve leh, a shu yawˇ g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ leh uiˍ la mvuh la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, tawˆ la tuˬ teˇ geh te k'ai veuˬ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ piˇ leh, nyi haꞈ shaˉ daꞈ leh, loˍ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ ve, henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, shu ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mawˬ tcuh a veuˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai ve awˬ hk'aw lo, dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ moˍ teˇ chiꞈ tiˉ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh te k'ai veuˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ, gaˉ taˍ ve G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ ve chi lehˬ, hk'a dehꞈ teˇ geh yehˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ, chaw huˉ taˍ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh ceh ve ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ cheuˬ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ htawˇ Liꞈ hpu henˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw leh maˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ yehˇ laˇ ve, yawˇ ga laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a ve chaw hk'aw lo ngaˬ hui jaw k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te k'ai leh, puˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh maˍ daꞈ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ leh te ve yoˬ le. Ngaˬ yaꞈ ceh leuˉ a lawˬ le chi k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hk'aˇ htawˇ, awˬ htaˇ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ ceuˇ caˬ lonˉ ma hpehꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ awˬ ti hawˍ hpaˆ htaꞈ yehˇ leh teˇ geh bon hu lawˬ daꞈ ve le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ maˇ uiˍ sheˍ, ngaˬ yaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ hpehꞈ htaˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ htawˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ yuˬ taˍ ve lehˬ, ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ Sunday school hpawˇ lo awˬ vuiˬ yuˬ leh te taˉ ve le. Suhˍ hiˉ hk'awꞈ, suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ hk'e hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve lehˬ, awˬ hk'aˇ gu leh, awˬ hk'aˇ gu ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo Sunday school hk'aˬ hk'e te maˍ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh, awˬ vuiˬ yuˬ leh gu ve teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, ciˉ uiˍ puiˉ ve le, yaˇ nehˬ ciˉ uiˍ puiˉ ve teˇ moˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ te taˉ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ ceh tiˉ maˍ cawˬ ve yoˬ le G'uiˬsha ve awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ, chaw moˍ lonˉ chi ma ma hk'oˆ lo huˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cehˇ daꞈ ve chi ngaˬ kaꞈ maˇ te cawˬ le. G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ leh chi teˇ pawˆ saˍ laꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ htawˇ maˇ k'awꞈ e sheˍ htaˇ awˬ yanˇ yuˬ leh bon maˍ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ shiˍ leh ngaˬ yaꞈ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ-aˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ piˇ ve, maˇ te kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ dawˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ leh awˬ yanˇ chi piˇ laˇ k'o, ngaˬ coˇ caˇ leh ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw k'o kawˆ ve mehˍ. Kawˆ jaˇ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi ve, hk'aˬ hk'e te leh teˇ ceuˬ le ngaˬ lehˬ, phone te leh le, ngaˬ ceˇ caˬ saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ na nyi piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ chi hk'e te k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ maˇ te jaw, ngaˬ kawˆ jaˇ k'oˆ piˇ ve le. Saˍ laꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ pawnˍ laˇ ve hk'a suh teꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ ceˇ caˬ saˍ laꞈ htaꞈ, saˍ laꞈ a yawˬ laˇ htaꞈ na nyi ve, ngaˬ nawˬ ve ceˇ caˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ te kuiˬ te cawˇ laˇ k'oˆ laˇ ve le, k'oˆ piˇ ve le, teꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te nyi ma lehˬ ciˇ saˍ laꞈ le teꞈ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ teˇ nyi le le yaꞈ k'aw juˇ ve le, yaꞈ k'aw teˇ naˬ le teˇ naˬ juˇ ve k'oˆ laˇ ve, g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve. Ngaˬ aˉ hpaˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ na nyi ve yoˬ. Aˉ hpaˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ saˍ laꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ teꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, ngaˬ kawˆ jaˇ, ngaˬ maˇ te jaw. Ngaˬ aˉ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve chi lehˬ, nawˬ hk'a dehꞈ g'awꞈ te taˍ leh te cawˇ ve. Nawˬ lehˬ jaw k'ai leh maˇ te k'oˆ leh nawˬ hpaw-e law k'o, hpaw-e maˇ poˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ nawˬ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve. Chi le, chi lehˬ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ nyi hk'aw kawˆ kaꞈ kawˆ mehˍ, te kaꞈ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ maˇ shiˍ. Hk'e te leh ngaˬ nawˬ ngaˬ pa geh g'a k'ai ve awˬ hk'aw lo htawˇ, teˇ nyi le aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ kaꞈ gu ve yoˬ le, laiˉ ceuˬ gu ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te ceuˬ te kaꞈ dawˇ ve hk'aw lo dawˇ maˇ pawˍ laˇ k'oˆ ve. Kaꞈ g'a teˇ nyi gaˬ leh chi ngaˬ hui teˇ geh kanˉ ho te ve, awˬ moˍ awˬ chi te ve, chi teˇ maˬ chi ngaˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve le. Ngaˬ nyi mawˬ ve yoˬ, nawˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh a shu kaꞈ coˇ caˇ ve le. Ngaˬ hk'a dehꞈ nyi mawˬ ve lehˬ, mehˍ diˉ naˆ, ngaˬ yaˇ niˇ le teˇ k'o leh, niˇ le ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ ngaˬ nyi mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ coˇ caˇ jaˇ mehˍ. Yawˇ lehˬ, teˇ nyi siˉ le le liꞈ hkawˇ te ve chi a hk'e le maˇ heˆ mehˍ nawˬ hui. A shu kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ coˇ caˇ k'o te maˇ g'a. Hk'e te leh, awˬ yanˇ yuˬ leh G'uiˬsha po taˇ piˇ ve le, htaiˇ hkawˇ k'o เสียสละ k'oˆ ve le. Chi ve htaꞈ kaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ le. Hkawˇ yehˬ gu ve yoˬ le, hkawˇ yehˬ gu liꞈ hkawˇ gu ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ ve. A hkaˍ, a nyi paˍ a hkaˍ k'o yawˇ kaꞈ coˇ caˇ jaˇ le, yawˇ kaꞈ suh chehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te tawˆ la ve teˇ ceuˬ le le htaˇ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e le teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ nyi paˍ mawˇ liꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ htawˇ kaꞈ teˇ shiˉ le le, ceˇ caˬ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hk'a te tawˆ ve chi lehˬ, hpu g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ nyi ma hpfuhˇ leh yawˇ hk'a shu chi teˇ hkui social chi, YouTube chi teˇ kaˬ le le cawˬ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Ngaˬ hui hk'aˬ chehˇ htawˇ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'aˬ htaˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh kanˉ ho te ve, a shu yawˇ cawˬ taˍ ve laꞈ shawnˍ taˍ laˍ taˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw yehˇ laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hpu piˇ ve hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ kuiˬ ngaˬ hui special song maˇ hk'a sheˍ htaˇ le, G'uiˬsha geh bon lawˬ-a le. Ha pehˉ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ unity htaꞈ cuˇ leh,